S. Jr., Mr. and Mrs. Efren Havalia and family. Pagyaman ni Marcelo Cabasal and family. Pagyaman Tikisada family. Pagyaman ni Mr. and Mrs. Manuel Garabiles and family. Pagyaman ni Jerome Garabiles and family. Pagyaman ni Josefina Valdez and family. Pagyaman ni Lourdes Falculan and family. Pagyaman ni Valdres family. Pagyaman ni Aida Festejo and family. Pagyaman ni Florentino Piso and family. Hasta pamet nga intay raman lagiti sa mga nadaming minatay tayo. Isuti Kararwa, Daconi Flor Piso, Florentino Piso Jr., Consolacion Piso, Maximo Habon, Flora Habon, Rodolfo Habon, Anastasia Gabayan, Federico Valdres, Reynaldo Viernes Sr., Damian Falculan, Antonio Valdez, Nieves Ligandin, Mercedes Valdez, Baby Jill, Angelo, Hermogenes, Maria, Andres, Felisa Madamba, Maria Haliorina, Vivencia Cortez, Noli Garabiles, Alfredo Habungan, Patricia Habungan, Hermogenes Garabiles, Maria Garabiles, Andres Garabiles, Kendago amin and amin manatay awan pulos makalagip karapat. Tumakder tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo, at ako makakata kayo. Basta kumain. Kiraman tayo peti kararag tayo, ti successful examination ni Rochelle Watang, ni Camille Cadasio, kastamot ni Charlson Patilao, kastamot ni Speedy Recovery ni Wilson Paminya Lagaw. Kakapsat at kamadalag tayo iti Diyos, maadang tayo kumati na ununat na pangmati, tayo iso ti panggapwan ti panagbalbalin, ti pangmati iso ti pakatungpalan dagiti tarigagay, ken ayat tayo. Dahito'y babaan matlaan ti tulong ti Diyos, nga nangtad kada tayo iti amin. Tapno maikari tayo nga ruga makirano, iti dito na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo, idayan tangay, mamati tayo, ti Diyos, manang ngaasi, kan manadaya. Datay amin kuna tayo, agpang pesara, iti Diyos, ang mga kabalin amin, kaya kada kayo may kakabsat, tasya nakabasula, iti panunod sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, iso agpapakaasi at ken Santa Maria Magnanay na Virgen, kadagiti amin nga angeles ken sa santos, ken kada kayo may kakabsat, ta ikakaasi da kuma, iti ako tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumanti man nakabalin na Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Hintay-dayo ti Diyos, bubanti pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kamatwan, nandito'y nagkakakyan,
dagiti tatawan na imbag ipanagnak natin na ibunan nagdaka itanog daka paglukawan daka daydaya wendaka ang yaman kang kenta gamuiti naindaka kadayan mo gloria iti Diyos ikitangat ko ako Diyos na ilangitan na ari Diyos Ama aman nakabalik kami Persika ako niya Jesu Cristo Anak di Diyos na ako Cordero di Diyos ken anak di Ama Gloria iti Diyos iti tangakwa Sika kadagiti basbasul bilugo kasyan na kami sika mangikat kadagiti basbasul bilugo awaken kadayto kararauni sika situtugang iti maganawan tiyaman kasyan na kami Gloria iti Diyos iti kamatwa tamay siksika o ako Jesu Cristo tinasanwan siksika di ako siksika iti kamatwa ititimpuyong Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Pumararag tayo. Manakabalin kadagnanayon na Diyos, ti panagayat mo kada kami laplapusanan na dagiti namnama ken tarigagay mi. Ipaay mo kada si bubuslon takaasim. Pakawanem dagiti basbason mi ket inayon mo pay nga ited ti saan mi aturdan adawaten. Gapu ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Habakuk. O Apo, kasanupay kabayag ti panagdawat ko iti tulong mo, sakbay nga ipangagnak ken isalakan na kami iti kinaranggas. Apay nga ipakitam kanyak ti adu-arigat ken kinadakes. Nalitmutak iti panakadadael ken kinaranggas. Adda panag-aapa ken panagleringgur iti amin a lugar. Daytoy ti sumbat ti Apo kanya. Isurat mo iti tapi adamili ti pakaamok ken ka.
tapno na nakaabasain. Isurat mo ag sipod tadipay dimteng ti tiyempo ang mapasamak. Ngem dandanin domteng ti tiyempo, ket mapasamak to ti ipakitak ken ka. Kasla mabayag ti ay na, ngem orayon. Awan dwa ang mapasamak iti tiyempo nga inketen ko, ket saan to nga agtaktak. Saan to ang makalasat dagiti managdakdakes. Ngem agbyag to dagiti nalinteg, agsipod tanapudno da iti Diyos. Ti sao ti Apo. Pagyaman tayo, Diyos. Ita nga aldaw, denggen yu ti ibagana, saan kayo nga agsuksukir. Itaman daw, tingin di magana, saan kayo ang susuki. Umay kayo ket idaydayaw tayo ti Apo. Ipaayan tayo iti naragsak adir iti bato, amang salaknib ken mangisalakan kada tayo. Dumatag tayo iti sangwanan na ket agyaman tayo. Itaman daw, tingin di magana, saan kayo ang susuki. Umay kayo, agparintumeng tayo ti sakaanan na, ket agdaydayaw tayo ken kuana. Agrokbag tayo iti Apo anamaswa kada tayo. Iso ti Diyos tayo, datayo ti tao na, ti arban nga ay aywanan na. Itaman daw, tingin di magana, saan kayo ang susuki. Ita nga aldaw, denggen nyo ti ibagana, saan kayo nga agsuksukir. Akas iti naramid dagiti amayo ijay miriba. Iti daydi nga aldaw, akaaddada ijay masa. Sinuot dak sa jay ket pinadasdak, idinto tanakita dati naramid ko nga agpaay kadakwada. Itaman daw, tingin di magana, saan kayo ang susuki. Ti maibasan na adaw iti may kadua surat ni San Pablo ken ni Timoteo. Ipalagip ko aparangrangem ti sagot ni inted ti Dios. Iti ipatay ko dagiti imak ken ka. Ta saan nga espiritu ti kinatakrot ti inted kada tayo ti Dios. No di ti espiritu amang ted kada tayo iti panakabalin. Ayat ken kinamanag tempel. Ngarod, di ka agbain amang saksi ti Apo tayo. Sa anak met nga ibain abalod na. Makipagsagabak ka ket di gaputi na imbag adamag. Akas mayan nurot iti pigsa nga ited ti Dios. Suruto makas pagwadan dagiti surok ken ka. Ketaen ka pamati ken ayat. Ako tibilig ti Espiritu Santo magsalwada manaimbag dagiti natan-o abanag ti sao ti Apo. Pagyaman tayo, Diyos. Sa pulitay, ibagayan di ako, mas Ti Apo at dakuma kada kayo. basta umamit ka na. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Kinuna dagiti apostoles iti Apo, pabilgan ti pammatimi. No adda pammatiyo akas iti bukel, iti kadakkel ti bukel ti mustasa insong bati Apo. Mabalin nyo ako na iti daytoy nga kayo asit daytoy akayo ti sikomoro, bag-utem tabagim ket imulam iti taaw ket agtulnog to kada kayo. Kas pangarigan may sa kada kayo ti adda adipen na agar-arado wenno agay aywan kadagiti karnero. Ket sumangpet nga aggapo iti talon. Kunan kadiken kuana darasenta umay kamanganen. Saan kunam ket diken kuana isaganan ti pangrabiik sakan to agsukat nga agserbikan niya bayat iti pandangan ko. Kalpasan na mabalin monton iti mangan. Masapul aya nga agyaman ka iti adipen
Gapo ti panagtungpal na itinaibilin saan kastamad kada kayo. No naaramid yon amin ang naibilin kada kayo kunayo adipen kami laeng. Inaramid milaeng ti pagrebbengan mi. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Siguro, no ibasar tayo, ti surat ni Habakuk ka. Well, libro ni Habakuk. No ibasar tayo, edi mapaspasamak, idikin mapaspasamak ita, awan ti nagdumaan na. The same, tatta ko maan yung nagiti issues. Ringgor, no sinno ti nakurkurap, ringgor, no sinno ti agtatakaw, nagiti mga dadaulo ka na tayo. Addan to uram, addan to gangganad, addan to layos, chismo sa pala kakarubam, hindi nagadungay nga problema tayo. Kunana ni apay, kunana ni abako, apo kaano ti kabayag ti panagdawat ko ti tulong mo sakbay nga ipangad na. Apay nga ipakitam kanya, kunana ti ado-arigat ti kinada, nalimmutak ti panakadadaal kinaranggas. Panagaapa, panagreninggor iti amin ang lugar. Dahil iti sumbat ti Apo, isurat mo ti tapi, ti damili, ti pakaamukin ka, tapos na nakabasaan. Isurat mo agsipot, tadipay dumten ti tiyempo ang mapasamak. Ngam dandanin dumten ti tiyempo, kat mapasamak to, ti pakitakin ka, kas mabayag, kas la mabayag ti ay na, ngam orayan, kunana. Without to complain. Wala mabal, agwa tayo agkararag tayo, sinok mayat nga ron nga mabagyo, iti na minsan nga rabi, urayon tayo dahil nga bagyo, apay uray siya nga padi, nagdanagak magkat. Nang runa tayo, ayan tayo, kanaira na nga panag-aapit, panagkukuan, nung nalbos man ti pagay kadakuan, ad-adan tuman ti bisinan, madadaal, daw-dawatan na tumanan, nang nalayos ti pagay tayo, mapektaran amin. Kada giti kakabsat tayo mat, adda maururang, adda magangganad, adda kamkampo, tatati, wada di si bumot piman. Kaapaya, sino mat ang nagdanag ayan, nati kararag tayo nga kanayon, apo ilisin na kami mat, sino nga mat ang kararag nga, ito ayan miti, pagtupakam apaw, badaglaing tayo, adda pailangan din na birbiro ka nakabsat tayo, rampay na biro ka, medya iba, adda pailangan na birbiro ka nakabsat tayo, nga na iano ti, kalkalpas ti bagyo, adda manan, nyaki din aya, apaya nga kanayunan na matin. Kinukit kitaan tayo, nagado nga pakabuulan, nagado nga pakariribukan, nagado nga mapaspasabak iti lubong tayo. Nang kuna na, uri ti Ebanghelyo, kuna dagiti tattao, paunagam ti pamatimi. Sagod-sugan, yakararag tayo. Anya ti may-mayat, paunagam ti pamatimi, wano, ikatang amin nga bagyo, ikatang madidigra iti biyag mi. Ti normal na kararag tayo, ikatang amin nga didigra iti biyag tayo, ha? Oh! Ti kararag tayo no daduma ka, apo awang ko mati agsaksakit. Apo awang ko man, mabayadan ko amin nga utang ka. Sa ano nga ron nga mapasamak na ita? Kasi ti kararag tayo kami, ngam, idi ba'y laang napunon ti lubong iti panlubok. Ti salsaludso din na, ti kayat ni Apo Diyos kanya tayo, uray at dadagitoy, sino ti addaan pamati, sino ti naunag ti pamati na, nga sino ti iti kangitingitan ti riribok, kangitingitan ti sakit, kangitingitan iti didigra iti biyag tayo, sino ti adda pampanunutin na tarigagay na nga mapasama, kat si tatalinaad ti pamati na nga addang tunat na grasya ti Diyos. Dahil ti saludsudin na kanya tayo. Mauray bagyo, sino ka? Nagda bagyo. No si katinaikan di panubok, aganos ka. Hanggang dumadagiti ka pa, nanggalos ni Apo Diyos kanya tayo. Uri ti kangitingitan ti sakit. Siya nga rin natin. Inaccept ko sa nga kastoy natin boses ko, tanalipatan sa ni Apo Diyos na paimbagan na. May ikadwa nga set, antibiotican ka, di mo alam yung imbagan, nagdi ko na ka. Nakagado nga chismosa nga albuyo, kapaya nga siya pay nato. No,
no mabalbalin ko na tayo, kitaan tayo mga itilubong ti pamati. Haan lang di jaga po ta dari rina, man lang po ta dari digra, haan lang po ta dari ga tibiyag tayo, kitaan tayo no si asino tayo. Hang kadi nga magaraw di pamatin, uray no mapaspasamat dagitoy, tinagregat ka. Lagi tayo narabaw ti pamatin na nga magunggunan, maabak, ano dagitoy. Ada isyo kung matipagilian tayo, nakibiyang ka, nay napukaw mo majay dignidad kin pamati mo, ijay mo isyo pagbibiyagan mo. Napukaw mo matan. Kati ko na lang, arod ka, gapota, nakumanokas pangaligan, agulbud amin, switik amin, makipagulbudak mat na abak ka. Agtali na agkala, ikarkarigatang lang, tati agtali na ikarkarigatang lang, tati agdiyan. Gapot adda sakitan ka, awanan, awang karbaga nga agayatan, nauma akong nga agsaksakit, awanan ti namnamakan niya, haan, ijay mutlaan nga makita ti pamatin, sino dagiti sa santo tayo. Dagiti sa santo tayo, piman, idi pa'y laeng, na irororomandan, addan to na martir, gapot ti pamati, addan to na kasingsimpat nga tao. Sino dagiti nasisingpat nga tao sa santo tayo nga nagsaksakit damot kat hang nga inagasan ni Apo Diyos di sakita. So kung kunang nag-agasan dato'y uyot ko, baka agsanto akto siya kung tati patron ti uyot. Ang po. Kita ingat daw. Ano sa mo kadlok ita? Tapaya ang sino ni Saint Teresa of the Child Jesus. Santa Teresita, the little child, na simbrati kumbento, agsaksakitan, adat yung bulkulo, TV sa, TV, adat TV na angan na agasan. Ni Santa Rita de Avila na dayjay, uy, nagsaksakit pisaka na, nagpilpilay, nagadunga pa na, uray gayon ni San Pablo, angkit, muyo ti angkit. Hanapay nga natanga na damag aga, itunong diyalo ti itisok ka ng kaagas ti angkit. Angkit ni San Pablo mo, ngamahaan nga dagitoy isuda, ni dagitoy nga sa santo, mano nga tawon nga nagsaksakit da, nga kung iti kang itingitan ti sakit handa nga inmiba. Kunada pa'y di sakit da, no, daan pamati, panlubok ti Diyos daytoy, tapno madalo sa anak. Tagamin ti tao, nohaan nga agsakit, nohaan nga madidigra, no daduma malipatan mo ti agkararagan. Nagduma no, da kayo kuma. Wow, bigla bimarayuboy ti apit yon. Nay nalamos mo launay takarayanon, adumot ti si dayon. At damay sa nga taong idi, province. Nga ita, Central Luzon. Nga kunada, we can survive without the Philippines. Da kami kaya mi, ado ti maapit da, na lamos ti lapat da. Kaya mi kuna na amuyoti ko na di nagpotok ti pinatubo kuna namin nga sustainable kami kuna na ti amumi kaya mi ti agbiag nga ore awan ti dadlo mga provinces tapaya na mayat ti apit mi na adu ti pagtarak na ti animal fisheries na baknang ti lugar mi sumiksikat kami katumangsit diri nami kuna na iso nga ginaburan na ti lahar. Tay pa ipadlaw na nga kami hamigay aregayam na addan kami di grasya isu ti pagtangsit mi kunana padi nga tagadjeti na ibaga this is sometimes bakas kanya tayo nakadwa na ti apit tayo ado ti malamusan sustainable ti biag tayo ti tendency na ka ne malipatan tayo magtan isuwan daduma no adda dagitoy nga palagi ilitad tayo kini Apo Diyos Apo na mabalbalin ilik-ilik na kami ngam ti kamarunaan kumakanya tayo, kas ano kaunag di pamati tayo, nga saan nga magunggon, saan nga magaraw uray, no, adadagito nga panulong itibiyag tayo. Wal nariga ti mang surot kini Apo Jesus. Kadagiti kamarunaan na si surot kini kuada, haanda mga, ni San Francisco, nagpiasta di kay Kalman, San Francisco at di Assisi, bak na nga inibatan na, at adda nga nagpakumbaba si muro. Ti magkaralag yung amin ka, Apo mga baka kumak. Nga baka milyon, awang tagdi nga makimismisan, postaan. Nagbibidyo okay ka pa yung laang, hinggang nga maustan kayaw.
No nangabak ka ti, kasla ko manaytan, hapo nakadado ko, kasi yan, ti kararag yun ko, hapo naging kontraktor ako mamad. At naka mo iyitak tang maturtol mais stress. Haan, dito ko, nagduma, tisang salud-sudin na, uray kas ano, nga panubog ti biyag tayo, saksakit, dididigra, bukbutan, we pray, karbagan tayo, kintrabaho tayo ti akararag. Adamanan nang ipadto nga, danang saludsod kanya. Ako, os-osto ka din nga, ipadto da nga, agangganag man ang itinapigsa. Agkararag tayo. Di tayo ammo. Tamanumot ti bagyo nga na-predict nga signal number 5 kada pa dito'y nung nagkarkararag tayo kasi na po Diyos agtulong mo laan. Uri na itagangganag kaya na nga pagsardinan nung no itid na kas pangarigan tisang salud-sudin na sino tinatigker. Ito'y kunanan ni Habakuk kunana. Awan duwa ang pasamak to ti tiyempo may ginteng to. Ngayon, saan to nga agtaktak ko na saan to ang makalasap, dagiti managda, dakes. Ngam agbiag to yung dagiti nalintag, agbiag to dagiti nalintag, agsipod ta na pudno da iti Diyos. Sino din nagpintas nga pangibasaran tayo dito, malagay yun ay manabasa yun, hindi nabasa tayo, maamin amo tayo, di istorya di kadakkelan nga layos, di daong ni Noe. Nya, amo yun, nya. Nasukir da, nagiti agrag-ragsak ay mahan nga mamati iti mensahe ni Apo Diyos, umay kayo, nagbabawi kayo, mamati kayo iti Diyos kung handa na namati. Kakas di mo kanya tayo dagduma, well, at nagiti banbanag nga, handa nga itid nga ba paggugusto tayo, ng deep inside isalsalakan na tayo ni Apo Diyos. Hantay na makawatan, tikiling tayo namin ka, ti mga baabak ka, sino ti kangangatwan ti turay, sino ti kababaknangan, sino ti agda position na, sino ti agin indayon iti napintas ti pagturturugan na, ti amo tayo nga kasya ti mga baabak haan, ti mga baabak, anyaman nga estado ti biyag mo, anyaman nga panubok iti biyag mo, anya ti kunan na patibkarin ko mati pamati ni. Do not pray for uneasy life kung nanaliyan. Hantay agkararag iti nanamay nga biyag. Ti kararagon tayo at daan kinatibker. Uray doon niyang estado ti panagbiag tayo, haan nga magunggol a pamati. Napaya, babaan lang ti pamati nga maaddan tayo iti tarigagay iti biyag. No, awan pamati mo, mapukaw mo iti tarigagay mo. Anya tarigagay tayo? Uray kas ano nga umay nga sa kuna, uray kas ano, titarigagay ko ako, makagraduar ko mamot, makabasa ko mamot, dagiti vision. Salaan agbalin nga clear, dahil nga tarigagay mo, no, addaan ka iti pamati. Iyup lang, agmula tayo. Among ti diskarte agmula, among ti lenti agmula, ngampat siyang nga agbungan to di jay apit mo, ha? No. Isungarod nga agmulmula ka, tanam na maang, kinpat siyang nga agbunga. Sino nga ti mayat nga agmula, agmo ay agraot ko mga agtongrom to, dato yung pagay ko, balbalyamon Sino ti agko na nga, agmula akong dito nga bas, agtungro, urayag nga agtungro, anang karot. Amo yung tungro? So, paano sama ti tungro nga amuyo? Awan natin mga ipagbagay na siya, apay nga agmulmula ka, ngamin at nanamnamaan nga agbunga, dahil ti pamati. Namnama, kin pamati. Apay nga sakripisyo na hindi kakapsat tayo at tati abroad. Nala shout out ka no kanya da amin, uri adin no nga partipilo ko. Di sacrifice ka, ang sakripisyo da, para ti pamilya da, tapat da, nagibunga ng to, nagipiyang tuman nga panagbiyan. Hantay ang ibaga nga, bima na nga to ka, hanap to nga agtaltalunan, rong manan adat, di magkil ka nga nga manalo. Ngati kayo mo pagbalinan, congressman, namumang mo, Lagi di pa kaalaan na. Ay, di na may mayat. Kadang magatang mga bukod mga pagtalunan, hamon itong mga utputangan namin niya gaston, na naman ay tumat, makagatang ka matimakin na division, nga adda dyan. Nga maaramid lang nila, babaan ti pamati. Nga maawanan ti pamatin, na division mo, mapukawan.
Naawaan di pamati mi sudah jayan kastoy lata biag ko kung conforme awan ti kanan. Nakakita ako mo basit, inshot ko manan, nakakita ako mo basit, pinagpariban ko manan, ang mumata pagbasa ta anak mo, maamo kay tumagbiag mo. Awan ti pamati, awan ti vision na, iso nga ti pagkapuan na ti amin, di yun na unag nga, pamati. Kadi siya kung nadangarot ko, anya ka di ti kananakam mo. Adda pa yung pa nagbalbalo ti pagilian tayo, adda. Pwede ko na kayo awan. Adda, hanyo ka di maririk na. Yung kitain nyo, hindi damdamok nga pa di seminarista ag butos education kami, hanyo ngay butos, pilihan nyo ti butos yun, saya atin nyo kung namin, manunga tawon nga agpukpok ka o tikas jay, timon mga abak, nagitay maagsalsala ti butos, nagitay masikat nga artista, ang tatadi kongreso, awan makunadan, tatadi sinado, awan makunadan, ngaman niya ti pa nagbalbaliw. Handan nga, usually handan nga mga abak. Dagiti dynasty nga kung kunang kayo nga katahan nga matibag nga pulos, apay nga main inot nga abaktan ti ordinaryo nga tao. Ti panunot ko idi uray no awan ti kaslahan nga maaramid, addan tulak ta pannatibiyang ni ako Dios. Kas diyan mo lang kanya tayo, itibiyang tayo, uray kasla imposible, no addan ti pamati, tinamnamaen tayo, no daytay orasen nga kasla surrender di jay biyag tayo, maabakan, basta tinapatid ngayon, baga tayo, timagbagi tayo, addan tulak ta, a divine intervention, panakibiyang niya po Diyos. Addan naturay nga kaslahan nga maaabak nga dahil, mangiruruman din ang tao, addan tulak ta, panakibiyang niya po Diyos. Kadapay nagsaludsod kanyak, may sagayang mo, kunana, apay na kayo mo na simbaan apo, apay nga agsao-sao kayo. Masapong nga agsao tayo, apay urisin mo agiturturay, urisin no ti madama, basta taridaan tayo Diyos to. Iji na pudno. Ti karo na no sumurot na iji datas agilet at tinaabang. At least handa tayo nga, ay anya naganan, hanang ibaga nga, anamungan tayo, di madi. Anya nga ro ti napudno, common good, pagsayatan ti amin. Numan manulat ti agpakasaya at dakas. Respect for life. Respeto rin tayo ti biyag, any means. Haan nga mabaling nga sakripisyon ti biyag tapno, rumor ti ginapod no, haan nga mabaling bay, ang ikam ti kundawin pa nag-isungan no, maitur na ti mangdanguran ti biyag, born or unborn, madia. Kinapod no nga agserbi. Dahil ati tarigagayan tayo, no oray no, kuna tayo nga hantay man nga overnight nga mapagbaling nga balbaliwan datoy, at least agtak-takder tayo, dahil kinapod no, agtakder tayo, di ayan tayo. Dahil di panggap na matitibiyag tayo. Ngam, oray maababak ko na tayo, jari na tayo, ngam, addan tulak ta, panakibiyang niya ako Diyos. Iso dahil ko na ako pa unagam ti pamati ni ko na ti Ebanghelyo. Anya gamin ti tartarigagayan tayo nga papaunag nga pamati. Anya gamin ti tartarigagayan tayo tinaunag nga pamati. Ulitat, tinaunag nga pamati, natibkan nga pamati, uri ang panubok, saan ang magunggong. Pagaraman dagiti saksakit problema iti panagbiag tayo no maawatan nga panakilangan ni Apo Dios ta panangdalos na kanya tayo na uneg na pamati. Nung naadda ni Apo Jesus kin ka no nauneg ti pamatin ken kuanan, uri na niya mapaspasan ng tilubong adda sinanamatay lang taken pana. Kanagsaya at matang kararag tayo. Paggapuan ti tarigagay, ti vision tayo, gaputa adda pamati tayo. Lualwan tayo ti mamati Mamati ti Diyos Ama aman nakabaling amin. Anamarasway ti langit ken daga. Mamati met ken Hesus Kristo magkugtong anak na kinako tayo. Nagtuto ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansay ti krus na tayo ket na itanem. Imulog kaya nagitinakay. Nabunga ti may katlong aldaw, imulit sa dilangit, kat situtugaw ti makandawan. Pagkapunto sa diyay, o may mahukom, kadagiti sibibiyag, ken kadagiti natay. Mamatiak mati Espiritu Santo. Pacheck met ti Santa Iglesia Katolika, ti panagririnano dagiti sa Santo, ti panakapakawan dagiti basbaso, at ang tungat panabungar ti bagi, ken biyag nga alganayo.
Kung hararag tayo iti Diyos nga Ama tayo, tapno bang aran na dagiti nakako iti panagpuspuso da. Ken tapno ipaay na ti panakaisalakan kadagiti amin na makasapul unay ti tulong na iti tunggal panggap ko na tayo apo denggam dagiti tattaong. Apo binigyan dagiti tattao. Para iti sapasap nga iglesia, tapno masarakan amin a pagilian, tinapaypayso a pamati babaen ti panlitaw ni Apo ay Kristo amang isalakan kada tayo. Dawatan tay iti Apo. Apo binigyan dagiti tattao. Para kadagiti gobyerno iti amin a pagilian, tapno babaen ti grasya nga inted ti Dios, maalukoy da kumanga agserbi para ti pagsayaatan ti kaadwan. Dawatan tay iti Apo. Apo binigyan dagiti tattao. Para kadagiti biktima ti gubat, riribok ken amin akita ti panakaidadanes. Tapno babaen ti panagsagabada, dumegdeg kumati pangmati da iti Diyos. Dawaten tay iti Apo. Apo binigyan dagiti tattao. Para kadagiti masakit, tapno agserbi kuma dagiti adu aligat da, apakaigapwan ti panakaisalakan da. Dawaten tay iti Apo. Apo binigyan dagiti tattao. Para kadatay amin, tapno masarakan tay kumati maysa arumbeng, ken makabunggo na apagsapulan. Dawaten tay iti Apo. Apo binigyan dagiti tattao. Nagulimag tayo matawatin dagiti bukod tayo apangge. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo, di mawat titulong tayo may karkararag kadakwada. Diyos nga Ama may papigsaran kati pamati mi ket kanti panagtungpal mi iti pagayatam. Endengam dagiti kararag mi iti paay mo kadagiti adu akasapulan mi akas kimong amang inanamo ken kada pumadlaan ken Kristo nga Apo mi. Ket may pahay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamay na pagimbagan tayo ken ti kadabuhan tinasantuan na iglesia na. O Diyos, imbilin ni Apo Meso Kristo nga anak mo nga iroknoy mi dagitoy adaton a pangilagit mi ken kuana. Babaan da ito'y natudyo a panagserbi mi kan kapasantuan na kamkad a sinugbot mo gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Di Apo at kapuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yon.
Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. Pudno na yo may karigat rumbeng anong migat patay sa lakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga amaman na kabalin katag nanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi babaan ti panakayanak na. Pinukaw na ti basol mi babaan ti panagtutuok na. Impaay na tindalan, ti agnanayon na panakaisalakan, babaan ti panagungar na, ket inlokat na dagiti ruangan ti langit, idi imuli ken ka nga amana. Anan sata makidanggay kami kadagiti angkeles ken sa santos, ket ikantami ti imno ti panakaidaydayaw mo ket konami. Santo, Santo, amin na Paskwa, ilangit kang daganap no, dahil ipagay kay dayawan. Hosana, ibigay malay kaya Itinagang kiyapo, Hosana, Pudno na'y Apo, abi ka kinasanto, kat si katigubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga ro, ipaay mo tayo espiritu mamang pasanto kada gito'y adaton. Tapno pagbalinan, gati paay mo ida kada kami. Abagi gandara ni Apo mi ang Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok na ngala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaagan nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Kada ito iti bagik, iso may yawat to amay paay kada kayo. Astamad akal pasanday, di panang rabiida na ngala iti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaagan nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Kada ito iti kalis ti dara ti baro, ken agnanayon na tulag. Iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, apangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babae, ikrus mo, kininta ka ng una. Inakangin sa lakang sikahan ng upot. Iti ngarot pa nang ilagit mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyak, ken di kalis ti pannakay sa lakan. Agyaman kam ken ka, kay paay mo ama ikari kami, nga darito'y saklang mo, kadag serbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami makirano iti bagiganda ni Kristo, pagkay-kaysaan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayom tayat na anadyusan. Laglagi pam met ni Leo Santo Papa mi, ni Marlo, nga arsobispo mi, nagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pay Apo, dagiti kakabsat may apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatum kad ida iti sidong taraniag mo apagakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo, tay paay mo matakaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to, kanaing gasata na Berhen Maria ngay nati Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin na sa santo, isuda ka nakapudno ka nagserbikan ka dito'y daga, makikadwa kang tukad met kadakwada, mangitantan o ken mangidaydayo ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sila kaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo,
Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy migan ka man nakabalin nga Ama, ti amin adayong ken gloria, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Hintay mo mararag iti Ama, ket lawan tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama, mingadat sa langit, maday tayo kumatilakan mo. Doon tayo kumati pagkariyan, matungkal kumati natin mo, ito'y nag-aakas sa langit. Kityan kadapan ka daw ito'y, kanaymi ipatinayin nga daw. Pakawanan nagitibasol niya, as may pamakawan ni. Kadagiti nakabasol kada kami. Dinakamay paybayan numanod. Dawakin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babayan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa kanam namain mi. Kanitiya ay Neso Kristo anangi salakan kada kami. Takuan ituray, nakabalingken tayo, nagnilayan aninto sa O ako mi ang Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga agapo kanya kaited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di ti pamati ti iglesyam, katkas mayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken palagkay kaysa si kang agbiyak ken agari, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumain. Ipaay tayo ti kapya, kitunggal may isa kada kayo kapya, kada kayo aming kapya. Kordero ti Diyos sa may katiribas basul ti lubo, kasyang na kami. Kordero ti Diyos sa may katiribas basul ti lubo, kasyang na kami. Kordero ti Diyos sa may katiribas basul ti lubo, itdem katakam ti kapya. Ito ini Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mga ikat kada iti basbasol ti lubo. Nagasat tayo anaayaban, iti da ito'y kapadayana. Apo, diyan may kari, may kanya, dan di may salamat sa umakilang. Amen.
O mararad tayo. Manakabalin na Diyos, ipaay mo ka di, dati bagikan dara ti anak mo, iso nga inawat mi. Pagbalinan da kami ang maitulad ken Kristo, iso nga agbiag ken agari, iti agnanayon nga awanti ingana. Amen. May palagi pa po meeting tayo, ijay sentro kalpasan ti misa ijay. Maiyawis kada kayo amin, ang runa kada kayo nga leaderes apo. Ti apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalit na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasan din na santo ang misa, intayon iti ayat ken kapya ti apo. Yaman tayo dito.